Yie Dauv Singx sai-diex yiem Iu-Mienh Gu'njaang miuc oc. Yie ih hnoi yie siou deix naaiv baaix Fuc nyei jauv, nimc ging, mv baac heuc Fuc nyei mbuox, aengx caux domh zueiz nyei jauv. Liuz hnangv haaix nor zoux aeqv, bun mbuo mienh muoz, dongh mbuo yiem go nyei, mv gaengh taux jiex miuc, mv gaengh buatc jiex miuc, mv gaengh hiuv duqv jauv-louc eix leiz hnangv haaix nor zoux wuov, caux mbuo daaih jiex miuc, bietv jiex jaaix nyei mienh, mv baac mbuo dongh mbuo mv yiem miuc nyei ziangh hoc, mbuo yiem wuov biauv, mv baac mbuo mingh haaix ndau go nyei, yiem mienh nyei biauv mv fai bueix wuov hotel orqc, ໂຮງແຮມ nyei dorngx, mbuo yaac haih duqv baaix Fuc nyei, haih duqv nimc ging nyei jauv wuov, bun mbuo haih duqv zoux, mbuo haih duqv zoux jienv gong-daqv mingh mv dingh. Yiem haaix ndau mbuo yaac haih duqv zoux gong-daqv nyei wuov oc. Yiem haaix ndau haih duqv zoux gong-daqv bun mbuo haih tengx duqv mbuo jaiv mbuo nyei baengc, jaiv mbuo kouv naanc nyei jauv, jaiv nzauh nyei jauv, jaiv horpc jaa mv horpc nyei jauv, liuz aengx caux cui mbuo yietc zungv dauh dauh duqv longx nyei jauv. Yie ganh zoux, yie ganh bungx zieqc bungx daaih nor, zoux daaih mv nangc ndongc wuov mbuo maaih mienh, yie zoux mbuo haaix dauh ziux, haaix dauh siou wuov hnangv nor naaic ga'yaauc, weic zuqc mv maaih mienh tengx yie. Mv baac yie haih zoux duqv ndongc haaix zoux daaih bun mbuo yietc zungv, bun mbuo mienh muoz, nduov, haaix dauh hnamv taux oix longc mv deix gong-daqv bouc, oix longc taux mv deix jauv-louc aeqv, ei jienv naaiv zoux jienv mingh. Liuz nor, yie zueih yietv zueih nyeic nyei mbuox mbuo, mbuo mienh muoz lomh nzoih bieqc hnyouv ei jienv zoux jienv mingh oc. Mbuo baaix Fuc nor, oix zuqc longc naaiv Fuc nyei fangx oc. Mangc jienv naaiv, nduov, Meih mbuo mangc naaiv Fuc nyei fangx naaiv oc. Oix zuqc mbuo yiem haaix norm dorngx baaix yaac oix zuqc maaih jienv naaiv Fuc nyei fangx. Yie hietv wuov, bieqc wuov Facebook mingh, mbuo mangc wuov, mbuo haih zoux nyei nor, zorqv dapv bieqc mbuo nyei ໂທລະສັບ fai mbuo phone mingh nor, mbienc nyei mingh taux haaix ndau, haaix norm dorngx yaac oix baaix, mbuo yietv bungx zieqc daaih hnangv nor zieqc jienv naaiv baaix. Mv fai mbuo nimc ging wuov oc, nimc ging heuc Fuc nyei mbuox yaac hietv jienv naaiv. Aeqv, se gorngv meih mbuo oix longc fangx hnangv nor nor, wuov, mv haih zoux hnangv naaiv nor, oix longc aqv. Yiem Iu-Mienh Fuc Njaang Miuc maaih naaiv fangx hnangv nor nyei oc. Dongh naaiv, mv deix yie zoux dingc daaih hietv jienv naaiv. Liuz nor mbuo haih daaih hietv jienv dieh hnangv nor, hietv jienv dieh zaqc nyei oc. Hietv jienv dieh aqv, buov hung, buov jienv hung, wuov, hietv norm hungh louh. Hietv norm hungh louh nor, zorqv don jienv naaiv nza'hmien maengx bung. Se gorngv mbuo hietv hungh louh mv maaih mbienc hungh louh nor, mbuo buov dang orqc, wuov dienv kaaix wuov, lapc-zuoqv wuov buov daaih jienv. Liuz hnangv nor, aeqv, deix fangx naaiv yie gorngv bun mbuo muangx naaiv heuc fai bung maengx, fai bung buo singx nor oc, mv fai heuc fai bung maengx cing-nzengc deic-bung nor. Mbu'ndongx dauh naaiv heuc 阿彌陀佛, mv dauh naaiv 觀音菩薩, mv dauh naaiv 大勢至菩薩. Fih hnangv nyei oc, dongh naaiv oc. Mbuo zorqv daaih hietv jienv hnangv nor. Naaiv yie hietv jienv naaiv zorqv daaih bun mbuo mangc, fatv nyei hnangv nor hnangv. Liuz aqv, mbuo hietv jienv fangx naaiv baaix, oix zuqc hietv jienv fangx nyei oc. Mbuo baaix naaic hietv jienv fangx nyei. Liuz mbuo nimc ging, Gorngv nzunc oc, mbuo baaix naaic aqv. Mbuo baaix naaic nor, yiem haaix norm dorngx baaix yaac, mbuo oix zuqc hietv jienv naaiv fangx oc. Fangx naaiv buo dauh, buo dauh singx mienh nyei fangx. Yie hietv jienv wuov phone hnangv nor naaiv, yiem Facebook, yiem YouTube wuov mbuo longc zorqv daaih, yiem biauv, yiem mienh nyei biauv, yiem haaix norm dorngx, yiem โรงแรม yaac baaix deix nyei, mv duqv yiem gaengh ka'ndau baaix oc. Aeqv, mbuo baaix naaic aqv, hietv jienv naaiv fangx, hietv jienv naaiv fangx aqv, mbuo longc aqv, longc aqv, oix baaix coc hnangv nor daic mingh, oix longc, oix baaix coc, naaiv coc daaih mbienc nyei, oix baaix coc, yietv bungx cuotv daaih. Liuz aeqv, baaix baac, yietv bungx bieqc gu'nyuoz mi'aqv, mbuo mingh haaix ndau mbienc nyei. Se gorngv mbuo mv haih bungx yiem naaiv phone, haih yiem mbuo tablet wuov nor, mbuo longc fangx dongh hnangv nor naaiv. Yie aengx gorngv nzunc, mv dauh naaiv 阿弥陀佛, mv dauh naaiv 觀音菩薩, mv dauh naaiv 大勢至菩薩, mbuo zuqc hietv jienv naaiv. Yiem haaix ndau yaac mbuo hietv jienv fangx naaiv, fangx mv duqv hietv ga'ndiev ndau. Se gorngv mbuo yiem wuov biauv dingc nyei nor, hietv mbaengc wuov mbuo sai hlo hlang nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih dingc nor, mbuo hietv da'faanh hietv taux ga'ndiev ndau hnangv. Hlang deix aiv deix yaac deix nyei, mbaengc la'kuotv yaac deix nyei, hietv jienv aqv, baaix. Liuz aeqv, aengx gorngv nzunc, se gorngv mbuo mbienc nyei nor, buov diuh hung, naaiv hung louh orqc. Mbuo mv zeiz hung louh yaac deix nyei, da'faanh maaih dorngx cipv jienv douc mv zieqc wuov, hietv jienv daaih baaix duqv aqv. Se gorngv mv maaih hung mbienc nor, mbuo mingh haaix ndau dorh diuh wuov เทียนไข wuov orqc, lapc-zuoqv wuov, lapc-zuoqv wuov da'jienv mingh aqv, baaix. Baaix hnangv nor, mbuo baaix naaic, yietc baaix naaic, zuqc longc naaiv zou saauv oc. Zou naaiv maaih 108 norm. Zou mbuo mingh haaix ndau lorz duqv? Yiem wuov miuc, Janx-Kaeqv nyei miuc oc. Janx-Taiv, Janx-Lauv nyei miuc corc maaih nyei, mv baac ninh mbuo nyei dangh baan hnangv nor naaiv mbu'ndongx maaih jienv haaix louh dorn naaiv hnangv nor naaiv nor mbuo yiem naaiv baaix jienv mingh. Naaiv 108 norm oc. Yiem naaiv mbuo nor yietc baaix yietc norm, yietc baaix yietc norm, yietc baaix fatv yietc norm aqv. 100 dorng naaiv, dorng naaiv 108 nzuonx mi'aqv. Mbuo oix baaix i nzuonx naaic aengx guinh jienv zou mingh. Oix baaix buo nzuonx aengx guinh jienv mingh taux naaiv, mbuo hiuv duqv buo nzuonx mi'aqv hnangv nor, mbuox mbuo duqv hiuv. Zou yiem wuov miuc oc, yiem wuov miuc. Naaiv gorngv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aqv, yie zoux daaih hietv jienv naaiv naaiv, beiv taux hnangv mbuo yiem wuov biauv orqc. Yiem wuov biauv nor, beiv taux naaiv, naaiv maaih jienv fuc nyei, mv baac yie zoux daaih hietv jienv naaiv bun mbuo mangc aqv. Naaiv beiv taux hnangv mbuo njongc wuov oc, mbuo njongc wuov horpc nyei dorngx yiem mbuo sipv mienv mienh wuov orqc. mbuo sipv ong-taaix nyei mienh, sipv mienv nyei mienh wuov, mbuo hietv wuov ting mbuo, yiem wuov ting mbuo mbenc mienv wuov, liuz mbuo hietv jienv wuov baaix, mbuo mv zeiz yiem wuov ting yaac duqv yiem ndau wuov dorngx nzengc deix nyei, mv zeiz laih hlopv nyei dorngx wuov oc. M'deix naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz dangh yie gorngv taux mbuox mbuo, yie ziouc bun mbuo mangc hnangv haaix nor baaix wuov oc. Naaiv nzunc ndie baaix, souv jienv baaix bun mbuo buatc nyei gu'nguaaic hmien caux buoz njiec wuov, baaix buo baaix bun mbuo mangc liuz, aav dangh yie baaix fatv nyei bun mbuo buatc nyei buoz hnangv haaix nor wuov mbuo mangc naaic oc. Mbuo baaix naaiv don, baaix nyei don longc naaiv, naaiv nyungc naaiv aqv, naaiv nyungc naaiv wuov kuh baaix, baaix njiec mingh kuh buo jiez sin. Se gorngv mbuo mv maaih hnangv nor nor, mbuo longc hnangv nor yaac duqv nyei oc naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo, naaiv mbuo baaix njiec mingh buoz mau nyei, mau nyei mbuo kuh hietv buoz wuov. Se gorngv mbuo mv maaih deix i nyungc nor, mbuo baaix hietv ga'ndiev, mbuo baaix caa ga'ndiev ndaauv yaac duqv nyei oc. Mv nzunc yie baaix bun mbuo mangc aqv. Jiez gorn mbuo baaix naaiv heuc ndaamv-baaix oc. Ndaamv-baaix mbuo hnangv nor. Liuz aqv, mbuo baaix mv deix yietc baaix. I baaix. Mv nzunc buo baaix. Buo baaix liuz, jiez sin daaih mbuo aengx zoux ndaamv-baaix oc. Mbuo baaix fuc, mbuo jiez gorn oix zuqc baaix buo baaix, liuz mbuo oix baaix 108 baaix dongh naaiv, zoux naaiv 108 baaix aqv. I nzuonx zouv aqv, buo nzuonx zouv aqv. Baaix liuz, baaix ziangx, baaix ziangx mbuo baaix baac mbuo zuqc baaix buo baaix hnangv nor. Daaih jiez gorn daaih hnangv nor, yietc baaix, i baaix, buo baaix. Nzunc ndaamv-baaix liuz ziangx mi'aqv. Aengx maaih norm eix leiz yie gorngv bun mbuo duqv hiuv. Doix zuqc mbuo, doix zuqc mbuo, mbuo ganh zoux naaiv nor hnangv nor, doix zuqc mbuo maaih doic camv dauh da'nyeic mbuo bieqc miuc aqv. Mv baac mbuo caux jienv doic baaix oc. Caux jienv doic baaix naaiv, jangx jienv mbuo hietv yietc kuaaiv fuc nyei fangx wuov, buo dauh fuc nyei fangx hnangv. Yietc zungv mbu'ziex dauh, 10 dauh, 100 dauh yaac yietc kuaaiv fangx hnangv, yietc diuh hung hnangv duqv. Mv duqv hietv haaix nyungc camv. Mbuo mv duqv hietv biangh, mv duqv hietv biouv. Yie zoux daaih hungh hec nyei bun mbuo duqv hiuv. Liuz aqv, doix zuqc mbuo aengx gorngv nzunc, mbuo caux doic, caux jienv mbuo doic camv nyei hmuangv doic ni, camv dauh ni, yietc guanh nyei mienh muoz doic, yietc laangz mienh ni, baaix naaic mbuo hietv yietc kuaaiv fangx hnangv, liuz mbuo yietc diuh hung hnangv, mv duqv zoux camv. Yie zanc maaih zueiz daaih gorngv naaic bun mbuo muangx. Ih zanc mbuo, mbuo mv duqv hietv camv hnangv nor, hietv jienv naaiv baaix. Naaiv doix zuqc mbuo nqa'haav taux mienh baaix lauh aqv lorqc nor, mbuo baaix nor, caux mienh baaix nor, mbuo ziouc jiez gorn naaic mbuo buo baaix, buo baaix liuz aeqv, caux jienv mienh baaix jienv mingh aqv. Mienh yietv baaix baac, mbuo yietc zungv baaix baac liuz aengx juangc jienv yietc zungv baaix. Mbuo nqa'haav taux caux doic baaix naaic, mbuo yietv baaix liuz aeqv, mbuo dongh zanc oc, 100 dauh, biaa dauh, i dauh yaac longx, mbuo baaix jiex, jiez sin naaic hoqc dongh jauv. Norm dorngx naaiv yie gorngv bun mbuo muangx. Jiex daaih aengx maaih yietc nyungc hoqc dongh baaix, dongh jiez sin, dongh gueic njiec hnangv nor. Aeqv, beiv taux hnangv naaiv Fuc nyei njaaux, domh njaaux nyei baaix wuov oc hnangv nor, yie gorngv naaiv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, m'deix naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo, aeqv, baaix naaiv mbuo lomh nzoih dongh hnyouv nyei baaix. Mbuo baaix yietc baaix naaiv, jaiv mbuo nyei zuiz fai jaiv nzaanx mbuo nyei win-jaa zaeqc ziouv. Mbuo baaix naaiv yietc baaix ndongc wuov maaih diuh ndaaih nor yiem India deic-bung wuov, wuov diuh ndaaih heuc, Janx-America waac heuc Ganges River, Janx-Kaeqv waac ninh mbuo, weic yie ninh mbuo heuc Heng He Ndaaih oc, Heng He Ndaaih naaic. Mbuo baaix yietc baaix naaic, mbuo nyei win-jaa zaeqc ziouv zitc ndongc naaic camv, zitc ndongc naaic gorngv baaix ninh mbuo daic mingh mv zeiz baaix ninh mbuo duqv longx wuov liuz ninh mbuo guangc zuiz bun mbuo wuov oc. Liuz aeqv, deix yie gorngv taux naaic, liuz jiex daaih yie baaix fatv nyei bun, baaix buoz fatv nyei bun mbuo mangc, bun mbuo duqv hiuv wuov oc. Naaiv nzunc yie baaix, mbuo buatc nyei buoz hnangv oc, mv buatc nyei hmien. Liuz aqv, mbuo, yie baaix i norm eix leiz bun mbuo duqv hiuv oc. Ndaam-baaix liuz aqv, mbuo nyei buoz hnangv nor hietv naaiv, liuz hnangv nor hietv naaiv, mbuo maaih qaqv hnangv nor. Liuz yie njiec naaiv daaih coqv faaux yietc baaix mi'aqv. I baaix, mv jieqv buoz hietv naaiv, mv jieqv hietv naaiv liuz nor yietv faaux naaiv daaih, tengx mbuo zanv duqv sin dingc. Deix i baaix mi'aqv. Buo baaix, aengx hietv naaiv, hietv naaiv, liuz nor yietv faaux daaih, liuz hnangv nor yietv waan daaih, yietv faaux naaiv daaih, yietv souv jiex naaiv. Liuz mbuo zanv duqv sin dingc wuov oc. Nzauh buo baaix mi'aqv, ndaam-baaix. Aengx caux yie baaix yietc norm eix leiz, baaix daaih hungh heic nyei, bun mbuo kuh zuotc wuov oc, mv nyuotv buoz camv. Hungh heic nyei wuov hnangv nor yaac longx fih hnangv nyei. Haih zoux nor hnangv, yie daauh nzunc nor yaac se wuov ninh mbuo gauh zoux camv hnangv nor. Ndaam-baaix liuz aeqv, da'nyeic baaix hnangv nor. Yietc baaix mi'aqv. I baaix hnangv nor, yietv mbienv daaih liuz hnangv nor liuz aqv, yietv huotv daaih hnangv nor duqv oc. I baaix, buo baaix, liuz aeqv, yietv huotv buoz, mv jieqv faaux naaiv daaih hnangv nor fih mbaengc nyei, yietv jiez sin daaih buo baaix ziangx mi'aqv. Aengx zoux yietv ndaam-baaix liuz ziangx mi'aqv oc. Yie baaix bun mbuo mienh muoz mangc liuz aqv. Liuz nor, gorngv joux waac naaiv borqv mingh. Baaix naaic mbuo, yie mbuox taux mbuo mienh muoz, baaix naaic yaac zoux ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv nyei. Yiem domh miuc naaic mbuo maaih ziangh hoc yaac baaix. Yie mbuo mingh bietv sai-diex wuov, muonz-muonz baaix oc. Mbuo maaih ziangh hoc baaix nor, mbuo maaih ziangh hoc baaix naaic ninh mbuo baaux jienv, mborqv jienv nzox, mborqv jienv lingh baaix, donc nyei. Mbuo maaih ziangh hoc naaiv mbuo da'faanh baaix, baaix yietc baaix naaic daaih hnangv yie baaix bun mbuo muangx nor. Aeqv, mbuo baaix hnangv baaix buo baaix jiez gorn liuz jiex daaih baaix fuc naaic aqv. Mbuo yietv baaix yietc baaix njiec gorngv, Nam Mô A Mi Tuo Fo. Yietv souv jiez sin daaih yietv baaix njiec gorngv, Naaiv Namo Amitabha aengx da'nyeic baaix Namo Amitabha liuz aeqv, baaix yietc nzunc huatv yietc norm zou, baaix yietc nzunc huatv yietc norm zou. Mbuo mv maaih zou mbienc, mbuo haih zorqv wuov haaix nyungc ga'naaiv wuov orqc, beiv taux mbuo yiem mbong zaangc wuov ndaangh-biouv aqv, ndaangh-biouv wuov orqc, zorqv cunx daaih longc yaac duqv. Da'faanh haaix nyungc ga'naaiv junh nyei naaic 108 norm oc, 108 norm. Liuz aeqv, mbuo baaix yietc nzunc huatv yietc norm. Hnangv nor gorngv bun mbuo muangx. Mv duqv gorngv faix hnyouv haaix diuc, yie mbuox mbuo zoux naaic ei jienv zoux duqv nyei. Jiex daaih yie aengx gorngv taux baaix naaic orqc, yie mbuo zinh ndaangc caux jienv zoux nyei mienh yaac ninh mbuo mv gorngv haaix dauh naaic ninh mbuo baaix yaac duqv baaix nyei tengx ninh mbuo. Duqv tengx ninh mbuo naaic se jaiv zeqc naanc lo haaix ni aqc nyei jauv aengx caux bun ninh mbuo duqv njien-youh nyei jauv, baengh orn nyei jauv. Deix jauv naaic zien nyei. M'deix yie gorngv taux naaic. Yiem naaiv mingh yie gorngv taux domh zueiz oc. Domh zueiz, Guoqv-Yie, Janx-Kaeqv Guoqv-Yie waac heuc 大坐, aeqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv waac heuc นั่งสมาธิ. นั่งสมาธิ naaiv fai domh zueiz naaiv aqv, wuov yietc diuc ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv, maaih yietc diuc tengx mbuo nyei jauv. Liuz hnangv nor, yie mbuox taux mbuo mienh muoz, yie njaaux mbuo zoux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuox mbuo baaix, yie zoux jiex daaih bun mbuo baaix wuov hnangv nor bun mbuo mangc liuz aqv. Mv nzunc da'nyeic nyungc yie gorngv taux domh zueiz. Domh zueiz yie gorngv baac zoux bun mbuo mangc eix leiz liuz, yie nimc jing heuc fuc nyei mbuox wuov, nimc jing wuov bun mbuo mienh muoz duqv buatc duqv hiuv oc. Da'yietv, ih zanc yie naaiv mingh gorngv taux domh zueiz nyei jauv. Domh zueiz naaic, yie mbuox mbuo gorngv, mbuo haih zueiz naaic hnangv wuov Janx-Houx Siangx ninh mbuo zoux daaih lauh wuov deix kuing zaux njang junh nyei hnangv zoux. Mv haih hnangv nor zueiz naaic mbuo kuing jienv deix zaux yaac duqv nyei. Mv haih kuing zaux mbuo gox daaih, mv haih kuing zaux yaac mbuo zueiz jienv don yaac duqv nyei. Mv baac zueiz wuov, mbuo buatc yie baaix wuov nyungc don wuov, zueiz jienv aeqv, mbuo zoux nyei jauv hnangv nor, yie gorngv bun mbuo muangx oc. Domh zueiz mbuo zoux nyei jauv aeqv hnangv nor, ninh mbuo maaih camv nyungc nyei oc. Yie duqv hiuv, yie zuotc longx nyei. Janx-sai-diex mbuo fai Janx-Houx Siangx mbuo zoux maaih camv nyungc haic nyei. Mv baac dieh nyungc naaic, deix naaic wuov, mbuo mv duqv zuotc camv nyungc. Zuotc camv nyungc dangh mbuo zoux mv mengh baeqc, zuqc zoux gau nor mv haih zoux mv mengh aqv. Aeqv, liuz yie zoux naaiv, yie mangc camv nyei, yie zoux naaiv hungh hec nyei. Yie zoux naaiv wuov Janx-Aa^me^li^gaa waac, Ang-gitv waac ninh mbuo heuc Vipassana oc, Vipassana. Nyungc naaiv zinh ndaangc Si Jaa Mor Nei Fuc yaac zoux naaic, aengx caux yie doqc wuov sou, Fuc nyei sou, ziex dauh wuov horqc siangx fai sai-diex ninh mbuo benx Fuc mi'aqv. Zoux duqv benx Fuc mingh wuov deix ninh mbuo yaac daaih nzengc-nzengc camv nyei, ninh mbuo ei norm jauv-louc zoux. Ei norm jauv-louc zoux aqv, mbuo oix domh zueiz naaic, mbuo jiez gorn naaic, yiem haaix ndau mbuo oix domh zueiz naaic, mbuo maaih wuov Fuc nyei fangx yaac baaix, maiv maaih Fuc nyei fangx yaac mv zuqc baaix. Aeqv, oix domh zueiz naaic nor, mbuo bietv liuz buo jaaix, biaa jaaix nyei mienh, bietv faatv wuov buo jaaix liuz biaa jaaix nyei mienh aqv, maaih fangx yaac longc hietv jienv fangx, buov jienv hung, mv maaih hung buov, mv faang mbienc buov hung, mv buov dang yaac zueiz duqv nyei. Aeqv, zueiz naaic jangx jienv mbuo yiem wuov biauv gu'nyuoz, yiem gaengh ka'ndau nor, mbuo mv Baaix yaac mv duqv baaix, zueiz yaac mv duqv zueiz. Gengh yiem gengh ka'ndau zueiz nor, yie mbuox mbuo, aengx zoux yaac bietv biaa jaaix liuz, aeqv, mbuo wuov zuqv jienv mbuo ging lui oc. Aeqv, aengx caux baaix nyei mienh naaic mbuo bietv buo jaaix naaic zuqv mbuo buo jaaix nyei ging lui. Bietv taux biaa jaaix nyei mienh zuqv biaa jaaix nyei ging lui, zuqv buo jaaix nyei liuz zuqv biaa jaaix ging lui. Deix naaic hnangv nor, mv nzunc naaiv da'nqaang daaih gorngv taux domh zueiz wuov. Mv nzunc yie gorngv domh zueiz naaiv, da'yietv mbuo bietv jiex jaaix nyei mienh, mbuo zuqv bietv buo jaaix, zuqv buo jaaix ging lui. Bietv jiex biaa jaaix mienh zuqv biaa jaaix ging lui. Mv deix ging lui naaiv jienv nyei oc. Mbuo zuqv jienv naaiv, yangh mienh nor mv hiuv duqv naaic maaih jaax-zinh. Yiemh gen nyei mienh naaic, mienh ciouv mbuo bietv taux biaa jaaix naaic, mienh ciouv ninh mbuo yaac oix zuqc sienc bun mbuo doh naanc mienv, ninh mbuo yaac duqv zoux gong-daqv nyei. Mienh ciouv ninh mbuo yaac sienc bun mbuo naaic, ninh mbuo duqv zoux gong-daqv nyei hnangv nor. Liuz aeqv, jiex daaih mbuo zuqv mbuo ging lui liuz aeqv, mbuo maaih fangx hietv jienv fangx, oix buov dang buov jienv dang, oix buov hung buov jienv hung, maiv dang maiv hung yaac zuqc buov, maaih fangx hietv jienv fangx, maiv fangx naaic ziouc zueiz jienv zuqv jienv ging lui yaac duqv nyei oc. Deix naaic yie gorngv taux zuqv ging lui, buov hung hietv fangx wuov. Naaiv nzunc yie gorngv taux wuov, mbuox mbuo gorngv, mbuo domh zueiz zueiz jienv hnangv nor zoux wuov oc. Domh zueiz aqv, mbuo maaih wuov don hnangv wuov, mbuo mangc wuov horqc siangx zueiz nyei don, mbuo zueiz naaic, mv fai wuov mbuo buatc yie hietv wuov baaix wuov i norm don, maaih norm yiem ga'hlen wuov baengh nyei wuov naaic, mbuo zueiz naaic yaac duqv. Mv baac mbuo mv maaih naaic, mbuo haih zueiz ga'ndiev ndau, mbuo maaih siqv jauv, zorqv deix siqv jauv dimc jienv. Mv baac mbuo dongh wuov mbuo nzomc dauh orqc, sofa nyei nzomc dauh mau wuov, dorh daaih hietv jienv zueiz yaac duqv. Deix naaic gorngv taux ga'naaiv zueiz fai mbuo hietv wuov, mbuo zueiz jienv guv don yaac duqv nyei, mbuo ndaangh don wuov zueiz jienv naaic aqv. Deix naaic gorngv taux mbuo zueiz nyei jauv wuov orqc. Zueiz jienv naaic aqv, hnangv nor zoux. Zueiz jienv aqv, mbuo zueiz dingc nyei mv duqv dongz oc. Hoqc zueiz da'yietv zueiz dingc nyei, zueiz jienv mv duqv dongz. Sin sietv duqv nyaiv, zueiz zaqc nyei, mbuo mv hiuv duqv zueiz zaqc, mbuo nyei diqc daanz zueiz zaqc nor, mv hiuv duqv mbuo zaqc nyei fai mv zaqc nor, mbuo dorh mbuo nyei diqc daanz mingh seix wuov njongc muangx liuz, mangc gaax mbuo zaqc nyei fai mv zaqc wuov, mbuo norm eix leiz mbuo daaih longc naaic zoux oc. Nzunc mbuo zueiz jienv nor, hnangv nor zoux, zueiz jienv aeqv, tauv qiex. Tauv qiex nor, mbuo mangc wuov, mbuo muangx wuov. Tauv qiex naaic, mv dungx mbuo zueiz jienv naaic, mv dungx mbuo zueiz jienv naaic mbuo nyei zoux sin dingc nyei, mv dungx hnamv haaix nyungc aqv. Mbuo tauv qiex hnangv. Tauv qiex naaic mbuo tauv bieqc yaac haiz mbuo nyei qiex zongc naaiv mba'zorng ndaangc, fong cuotv yaac zongc mbuo mba'zorng ndaangc. Aeqv, mbuo tauv bieqc yaac haiz mbuo nyei qiex naaic, yietc norm sin nyei qiex, wuov yiem sin mbuo haiz yietv tauv daaih liuz yietv bungx yangh mba'zorng cuotv, haih fong nzengc mi'aqv. Liuz mbuo yietv fong qiex yaac haiz mbuo nyei yietc sin nyei yiem gu'nyuoz hnyouv qiex naaic haih fong nzengc mi'aqv. Haiz hnangv nor, liuz aeqv, mv dungx hnamv haaix nyungc, hoqc tauv qiex, tauv bieqc, tauv cuotv hnangv. Maiv dungx hnamv haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc gong, maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv, haaix ndau mbuo maaih haaix nyungc sic lo haaix nyungc horngh naaic, mv duqv hnamv, jangx jienv tauv qiex hnangv oc. Mv zuqc yie gorngv taux mbuo tauv qiex. Da'nyeic nyungc, domh zueiz, domh zueiz ninh tengx mbuo nyei jauv maaih camv nyei, mv baac yie jangx mv duqv gorngv. Yie haih hnangv nor gorngv diqv dien bun mbuo muangx. Mbuo tauv qiex naaic, mbuo zueiz jienv domh zueiz naaic, yiem Fuc nyei Ging-Sou ninh gorngv, mbuo domh zueiz naaic, da'yietv nyungc aqv, mbuo zueiz jienv naaic mbuo mv hiuv hnangv mbuo zoux duqv zuqc jauv naaic aqv. Mbuo nyei sin zoux jienv mingh, mbuo nyei sin naaic njang oc. Njang naaic, naaiv yie mv zeiz gorngv ceng yie fai ceng haaix dauh naaic, mbuo dauh dauh zoux naaic ninh duqv nyei hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo nyei sin naaic njang, njang, njang daaih hnangv wuov dang njang fai hingv ga'naaiv nor, ungv-ungv nyei wuov hnangv nor oc, dorngx njang nyei wuov. Naaiv liuz hnangv nor, ninh maaih yietc diuc hnangv nor jiex daaih. Aengx maaih yietc nyungc aqv, mbuo mienh waac wuov, mbuo maaih joux mienh waac gorngv, hnangv mienh gorngv wuov, ninh mbuo gorngv, beiv taux hnangv mienh gorngv joux waac gorngv, sieqv nzueic gau, naaic nzueic gau wuov, nziouv zungv yuonx mv faaux nor, nziouv yuonx mv faaux naaic se ba'latc nzueic gau naaic, ba'latc njang gau nor, nziouv naaic zungv haiv nyorng mv faaux wuov ninh sin wuov nyuoqc. Liuz hnangv nor naaic aengx gorngv borqv mingh nor, mbuo domh zueiz naaic, zueiz jienv naaic mbuo zoux deix jauv naaic nor, wuov, ninh gorngv mbuo hnangv nor njang, njang naaic nor, wuov, mbuo zoux deix jauv naaic tauv qiex lo haaix naaic aqv, wuov ninh maaih ninh nyei eix leiz longx nyei jauv hnangv nor. Ninh gorngv wuov, mbuo nyei sin naaic, mbuo nyei sin naaic mienh ciouv aqv, wuov, mienh ciouv aqv, wuonh baengc aqv, win-jaa za'gengh ciouv aqv, daaih naaic, mbuo nyei sin naaic haih daanc ninh mbuo nzaanx nyei nor oc, hnangv nor. Haih daanc ninh mbuo nzaanx nyei nor, hnangv nor. Liuz hnangv nor haih daanc nqoi daanc biaux hnangv nor wuov oc. Yie deix naaic domh zueiz nyei jauv yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie maaih camv gau domh zueiz nyei jauv naaic ninh gorngv daaih naaic gengh longx haic nyei. Wuov deix naaic yie jangx duqv gorngv, yie haih ih zanc yie gorngv taux naaiv mbuox mbuo hnangv nor nor, mbuo maaih zeqc naanc lo haaix domh zueiz naaic yietc diuc tengx mbuo jaiv zeqc naanc. Liuz mbuo mv haih bueix njormh naaic mbuo yaac tengx mbuo jaiv duqv mv haih bueix njormh nyei jauv. Liuz camv nyei haih gorngv nzengc aqv. Liuz yie aengx gorngv borqv mingh hnangv nor nor, domh zueiz naaiv mbuox taux mbuo mienh muoz yietc zungv, mbuo gunv zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Liuz aeqv, mbuo zueiz naaic hoqc zueiz dingc lo haaix deix naaic yie gorngv mbuox naaic liuz aqv. Jiex daaih nor, mbuo jienh zueiz dingc, jienh kangv zorqv hnyouv zueiz nyei mienh nor, mbuo yiem biauv lo haaix, yiem haaix ndau zueiz naaic mbuo longc kuaaiv wuov sic jauv aqv, haaix nyungc ga'naaiv aqv, hoz nyei hnangv domh sic jauv wuov nor wuov. Sic jauv naaic mbuo mv duqv longc nzueic nyei, maaih sic biangh lo haaix naaic mv duqv longc naaic. Mbuo longc wuov sic jauv mbuoqc-baeqc aqv hnangv nor, mv fai sic jauv catv-catv nyei wuov, sic ninh nyei setv catv-catv wuov, jangv nyei mbuo daaih nzipv daaih, dorh daaih gomv jienv mbuo cing-mborqc oc. Mbuo mv maaih yaac duqv nyei, mv baac maaih naaic mbuo hietv gomv jienv mbuo cing-mborqc. Mbuo zueiz jienv ziouc mbuo gomv cing-mborqc. Liuz m'deix naaic yietc nyungc, aengx caux mbuo zueiz naaic, da'yietv nyungc mbuo hmuangx doic mbuo yiem biauv zueiz, yiem haaix ndau naaic mbuo zueiz naaic, mbuo nyei doic haaix dauh zueiz naaic mbuo mv duqv ndanc ninh mbuo, hoqc mbuo zoux gong-daqv naaic mbuo zuqc tongx nimc doic wuov. Mbuo zuqc bieqc hnyouv zoux gong-daqv naaic mbuo tongx nimc doic wuov hnangv nor. Mbuo yiem biauv hoqc zueiz, doix zuqc mbuo maaih hmuangx doic camv aqv, mbuo hoqc ginv hnangv norm ziangh hoc wuov hmuangx doic, mbuo hmuangx doic buix njormh gauh camv deix aqv, mi'aqv fai mingh zoux gong mi'aqv. Doix zuqc hnangv yiem Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv orqc, mbuo hitv ziangh hoc hmuangx doic sekv wuov, mbuo bangc hitv ziangh hoc zueiz. Se gorngv mbuo mv haih ginv duqv deix ziangh hoc nor, mbuo zueiz naaic aqv. Mbuo mv haih maaih deix ziangh hoc horpc bun mbuo nor, mbuo daaih oix zuqc zueiz daaih. Wuov haaix norm ziangh hoc zueiz yaac daaih zuqc zueiz aqv. Haaix norm ziangh hoc zueiz naaic, mv baac mbuo lungh muonz yaac se zeiz, lungh hnoi yaac zeiz. Yiem 11 norm ziangh hoc mingh lorz yietc norm ziangh hoc oc. 11 norm ziangh hoc mingh lorz yietc norm ziangh hoc mbu'ndongx qangx deix dorngx naaic mbuo mv duqv zueiz. Deix ziangh hoc naaic mbuo mv horpc zuqc zueiz. Yie gorngv naaic bun mbuo duqv hiuv. Jiex daaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic yaac dongh wuov. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Fuc nyei njaaux naaiv gong-daqv longx haic nyei. Liuz mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv, mbuo nyei hmuangv doic domh zueiz naaic, mbuo yaac mbuo mv gaengh zueiz, mbuo mv baac mbuo mv gaengh sienx nyei mienh yaac mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo zueiz naaic ninh mbuo duqv longx, liuz aengx tengx mbuo hmuangv doic nyei hnangv nor. Mv baac mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv haih nziaauc doic daaih mbuo nyei biauv, bueix mbuo nyei biauv ni, ninh mbuo domh zueiz, mbuo yaac mv duqv gorngv ov naaic ninh mbuo zoux daaih dorngc mbuo nyei mienv, mbuo nyei mienv maiv oix nor, mv zeiz oc. Ninh mbuo zoux naaic yaac tengx mbuo nyei ong-taaix jaa-fin, mbuo sienx hnyouv mienv yaac, m'deix mienv yaac duqv longx nyei wuov. Naaic yie gorngv bun mbuo muangx. Norm dorngx naaic yie neqv jienv naaic mbuox mbuo duqv hiuv. Aengx gorngv borqv mingh hnangv nor nor, mbuo hmuangv doic lomh nzoih bieqc hnyouv zoux longx nyei jauv nyei mienh nor, mbuo hoqc haih gapv duqv ziangh hoc wuov, gapv norm ziangh hoc daaih zueiz. Lungh ndorm mv gaengh mingh zoux gong wuov ni, maaih ziouc zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Se gorngv lungh ndorm mv duqv kungx naaic, lungh muonz zoux gong nzuonx daaih wuov, mbuo zorqv ziangh hoc daaih zueiz. Naaic yietc diuc yaac tengx mbuo nyei. Deix naaic yie gorngv taux bun mbuo muangx aqv. Mbuo nyei, mbuo zueiz mienh mbuo liepc dingc hnyouv zoux, mbuo mv zueiz mienh mv baac mv bieqc hnyouv nyei mienh, mbuo mv duqv zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, mv zuqc zoux cunv mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo mv bieqc hnyouv zoux naaic nor, yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Mv gorngv haaix dauh, mbuo nyei hmuangv doic, dongh wuov ninh mbuo zoux deix, mbuo mv zoux deix naaic, mbuo mv bieqc hnyouv naaic, weic zuqc mbuo leih duqv Fuc nyei gong-daqv go haic. Se gorngv mbuo oix longc naaic buatc hmuangv doic zoux caux jienv zoux aqv, mbuo mv zoux naaic, mbuo mangc mv faaux mueic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv ni, mbuo nyei nqox ni, mbuo nyei dorn ni, mbuo nyei sieqv ni, haaix dauh zoux naaic mbuo mangc mv faaux mueic lorqc nor, mbuo zoux bun ninh mbuo naaic, mbuo zoux bun ninh mbuo naaic, mv zeiz bun ninh mbuo oc, zoux daaih hoic mbuo. Hnangv nor mbuo yietc zei zoux cunv zoux doqc ninh mbuo, mbuo yietc zei leih go Fuc nyei gong-daqv setv buonc, mbuo yietc zei leih go, mbuo taux mbuo qiemx zuqc jienv nyei ziangh hoc nor aqc duqv, mv haih zoux mv duqv, mv haih hoqc mv duqv oc. Liuz naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv lorqc nor, gorngv ih zanc yie gorngv taux domh zueiz nyei jauv hnangv nor aqv. Jiex daaih yie aengx gorngv borqv mingh domh zueiz naaic, nduov mbuo daauh dangh naaic zueiz mv duqv lauh naaic, 5 naaic ti aqv, 5 buon aqv orqc. Jiex mingh hoqc zueiz 10 buon aqv, 15 buon aqv, liuz zueiz jienv mingh camv, 20 buon aqv, 30 buon aqv. Zueiz taux yietc norm ziangh hoc nyei nor aqc deix nyei, fai gauh camv deix yietc norm ziangh hoc nyei mienh nor aqc deix nyei oc. Deix naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz yie aengx gorngv domh zueiz nyei jauv mingh. Oix gorngv domh zueiz naaiv yie aengx gorngv deix dien Fuc nyei njaaux muonh bun mbuo duqv hiuv. Mbuo mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv Fuc nyei njaaux naaiv, mbuo gorngv Janx-Kaeqv nyei mienv nor mv zeiz oc. Mbuo muangx yie gorngv wuov 11 wuov norm fangx nangh video wuov, aengx caux 14 norm fangx nangh video wuov, aengx caux 15 wuov deix i norm wuov mbuo muangx naaic, tengx mbuo bieqc hnyouv. Jiex daaih yie aengx gorngv borqv mingh nor, hnangv nor nor, Fuc nyei njaaux naaiv mv zeiz Janx-Kaeqv nyei mienv. Ninh ganh yietc norm njaaux muonh, ninh gauh tengx duqv wuov tin nyei njaaux, gauh tengx duqv jangv tin nyei njaaux. Liuz aengx gorngv borqv mingh nor, mbuo mienh naaiv aqc duqv bieqc hnyouv. Liuz yie gorngv deix domh zueiz nyei jauv eix leiz bun mbuo duqv hiuv. Da'yietv, ninh mbuo haaix nyungc Janx yaac yie mbuo mingh Janx-Kaeqv bung wuov mangc miuc wuov, maaih norm miuc naaic ninh mbuo maaih 3000 dauh cuotv biauv mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv cuotv biauv mienh nor, 3000 dauh horqc siangx. 3000 dauh horqc siangx naaic, ninh mbuo maaih ziex norm deic-bung nyei horqc siangx, ziex fingx nyei mienh mingh naaic hoqc zoux gong-daqv, ei Fuc zoux gong-daqv. Liuz hnangv nor nor mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Fuc nyei njaaux naaiv mv zeiz Janx-Kaeqv nyei mienv. Janx-Kaeqv wuov mbuo sienx zien-zien naaiv, mbuo mienh sienx mienv naaiv, nduqc guon njaaux naaiv Janx-Kaeqv nyei mienv. Nqa'haav hingv yie maaih ziouc daaih gorngv muonc deix, ih zanc yie gorngv bun mbuo muangx gorngv, mbuo sienx nduqc guon njaaux naaic, faam-cing faam-buov mbuo, nyutc daaix hungh mbuo, m'buoqv naaic yietc zungv Janx-Kaeqv nyei, ninh mbuo zinh ndaangc Janx-Kaeqv ninh mbuo zoux gong-daqv benx deix, mbuo heuc, mbuo mienh gorngv heuc mienv hnangv, mv baac naaic mbuo ziouc heuc zuqc naaiv fin-mienh. Hnangv nor aqv, Janx-Kaeqv ninh mbuo yaac hiuv duqv Fuc nyei njaaux, ninh mbuo zungv maiv sienx ninh mbuo mienv aqv. Ninh mbuo maiv sienx deix Janx-Kaeqv aqv. Ninh mbuo maiv ei nyutc daaix hungh aqv. Ninh mbuo mv ei faam-cing faam-buov aqv. Hnangv nor deix naaic yie gorngv bun mbuo duqv hiuv. Aengx gorngv borqv mingh, gorngv domh zueiz. Hnangv nor nor, domh zueiz naaic mbuo maiv coc zueiz lauh. Lungh hnoi mbuo mv hoqc mv duqv peux, lungh ndorm mv duqv kungx zueiz, zueiz lungh muonz. Liuz maiv coc zueiz lauh, zueiz biaa buon, 10 buon ziangh hoc mv duqv peux. Caux mbuo, mbuo mv haih nimc ging yaac mbuo domh zueiz mbuo baaix naaic yaac tengx duqv nyei, jaiv duqv mbuo kouv nyei jauv, aengx duqv longx nyei jauv nyei. Liuz Janx ninh mbuo maaih ziangh hoc cuotv biauv mienh, cuotv biauv nyei mienh, Janx horqc siangx ninh mbuo maaih ziangh hoc, ninh mbuo gengh mangc jienv, se gorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih wuov oc, zoux gong-daqv naaic, ninh mbuo domh zueiz naaic, maaih deix hieh hnoi ninh mbuo zueiz 12 norm ziangh hoc, ninh mbuo zueiz jienv nza'heix dongz, ninh mbuo corc maaih deix mbuox mienh buov wuov dang, youh dang daaih don jienv ninh mbuo m'nqorngv. Liuz hnangv nor ninh mbuo zueiz ndongc naaic lauh mv dongz sin, mv dongz mv jiez sin mv mingh haaix ndau. Aengx caux maaih deix nor ninh mbuo mv buov dang nor ninh mbuo zorqv wuov yienv fai zaanv daaih don jienv ninh mbuo m'nqorngv, zorqv wuom dapv jienv wuov yienv aeqv, bun mienh tengx ninh mbuo hietv jienv liuz ninh mbuo mv haih dongz zueiz 11 norm ziangh hoc, 12 norm ziangh hoc oc. Naaiv deix yie gorngv taux domh zueiz jauv aengx gorngv borqv mingh. Liuz yie duqv hiuv, mbuo mienh naaic mbuo gorngv sienx Fuc nor, fai Fuc Taangh zoux nyungc nor mienh aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Hnangv nor naaiv Fuc nyei njaaux naaiv, domh zueiz naaiv yaac Fuc nyei njaaux. Mv baac yie buangh maaih Janx-Meigaa, ninh mbuo sienx Yesu Tin-Hungh nyei Janx, ninh mbuo naaic yie domh zueiz nyei jauv maaih camv nyei. Jiex daaih mbuo mienh, mbuo mienh yaac maaih deix maaih zeqc naanc daaih, ninh mbuo daaih domh zueiz nyei. Liuz mv daan dongh naaic hnangv, maaih camv nyei. Aengx gorngv norm maaih dauh Janx, ninh guai nyei Janx wuov orqc, cuotv kaux yiem wuov ABC โทรทัศน์ wuov, ABC TV gorn wuov, ninh nyei mbuox heuc Dan orqc, ninh mbuo heuc, ninh nyei mbuox heuc Dan. Nduov, dauh Janx naaic ninh gorngv ninh oix zuqc yietc hnoi zueiz biaa norm buon. Mv zueiz biaa norm buon naaic ninh mv haih gorngv, bieqc mingh gorngv kaux, gorngv fienx cuotv naaic TV, guoqv-jaa cuotv nyeic guoqv nyei TV naaic ninh mv haih gorngv duqv nor oc. Hnangv nor naaiv yie mbuox mbuo gorngv domh zueiz nyei jauv ndongc haaix jienv wuov hnangv nor. Mv daan dongh naaic hnangv, yie maaih dauh horqc siangx doic, ninh bun norm fangx yie. Dauh horqc siangx doic naaic ninh yiem Esie Deic-Bung, yuoqv nyei orqc, yuoqv nyei mv baac ninh yuoqv mbaengx-kuotv, ninh zueiz, domh zueiz naaic, ninh yiem deix dorngx naaic gitv sorng daaih oc. Yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Liuz aeqv, domh zueiz nyei jauv yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv bun mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, hnangv nor yie aengx gorngv setv mueiz waac bun mbuo muangx. Nduov wuov, meih mbuo haiz liuz hoqc baaix domh zueiz, zorqv ziangh hoc daaih baaix domh zueiz, aeqv, jiex mingh dieh kang, jiex mingh dieh borqv wuov, yie gorngv taux nimc ging nyei jauv, nimc ging heuc fuc nyei mbuox wuov, yie zoux naaic bun mbuo oc. Baengh orn bun mbuo yietc zungv.